Ixesha lolawulo likasodolophu umasipala ombaxa iNelson Mandela Bay lingafikelela esiphelweni kusekutsha. Inkundla inike ibhunga iintsuku ezisixhenxe ukuba lonyule ngokutsha usodolophu kulandelwe imiqathango yiyo. Ukonyulwa kwasodolophu kwakuchotshelwe kuceba uMarlon Daniels kulandela ukususwa ngetshova kombhexeshi uBulelwa Mafaya emva kombhodamo wentlanganiso owaqhuba de kwabasebusuku. Ukwenyulwa kwasodolophu kwamiswa izihlandlo ziliqela ngezizathu ezahlukeneyo eziquka ukuba kukho ilungu lebhunga lakhohlelayo nokwavusa uloyiko lokusuleleka yi-COVID-19 kwibhunga. Nangona inkundla iwise isigwebo, i-DA isamile lokuba kolandelwe inkqubo eyiyo, kwaye kula masolotya avele enkundleni ebenokuphikiswa ukuba bebenganikwa ithuba. I still believe that as I've said, that we would have passed legal muster on the election of, firstly, Marlon Daniels as Speaker. Councillor Banga had nominated him. I personally had seconded him while the acting city manager was in the chair. So I don't believe there's any issue with regards to his appointment and then further to that, the actual election of the executive mayor. So we remain confident regarding that. However, as I've said, the nature of a settlement is where you then make some certain concessions with regards to technical issues which you don't have to argue.